kecuali mereka yang datang kepadamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah jami'ana wa iyyakum fi hadzal maqam asy-syarif. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mengumpulkan kita semua di tempat yang mulia ini. Nata'arrad li rahmatillahi tabaraka wa ta'ala. Untuk meraih rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Asallahu yanfa'na wa iyyakum fi majlisina hadza bi naf'at khair. Semoga Allah memberi manfaat untuk kita semua di majlis ini dengan kebaikan. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa maulana Muhammad imami ahli al-khair. Kita bersolawat dan bersalam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pemimpin manusia yang baik. Wa ala alihi wa sahbihi man ahsanu ila Allah as-sir. Dan juga para sahabat dan keluarganya yang melangkahkan di dalam kebaikan di jalan Allah. Wa ma zal ahl Arafah fi Arafat ila al-an yad'un Allah taala. Ketahuilah saat ini juga mereka saudara kita yang sedang wukuf di Arafah masih berwukuf di Arafah dan kita berkumpul di tempat ini. Asa da'awatana tashtarik ma'a da'awatuh. Semoga doa-doa yang kita panjatkan malam hari ini menyambung dengan doa-doa mereka yang berwukuf di Arafah. Asa majlisna yattasil bi majlishum. Semoga majelis kita malam hari ini menyambung dengan majelis yang ada di Arafah Wa saja. asa tanzul alaina wa alaikum min rahmatillah allati tanzul alaihim. Semoga Allah Subhanahu wa taala menurunkan juga rahmat di tempat ini seperti sebagaimana Allah menurunkan rahmat di Arafah. Wallahu ta'ala yawm Arafah yatajalla ala jami'i khalqihi. Allah Subhanahu wa taala memuliakan di hari Arafah kemuliaan untuk seluruh makhluknya. Fayaghfiru liman kana fi qalbihi mithqala darra min iman. Allah memberikan pengampunan kepada setiap manusia yang di dalam hatinya walaupun hanya setitik ada keimanan Allah kepada. yaj'alna wa iyyakum min ahli al-iman haqiqa. Semoga Allah jadikan kita semua orang-orang yang memiliki iman yang secara hakikat. وإذا أخلصنا لله في هذه الساعة الآن قبل المغرب هناك عندهم عسى الله تعالى أن يغرب عنا وعنكم الشر والذنوب إن شاء الله. Kalau kita ikhlas di saat ini dan di sana sekarang sebelum masuknya waktu maghrib, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa kita semuanya. السلف الصالح كانوا يخبئون الدعوات ليوم عرفة. Para salafus saleh dahulu mereka itu selalu memanjatkan doa-doa di waktu seperti ini. يقول سيدنا الإمام الأوزاعي رحمه الله أدركت قوما يخبئون حاجاتهم إلى يوم عرفة يدعون بها الله تعالى. Bahkan Al-Imam Al-Auza'i beliau mengatakan mereka ada orang-orang yang aku melihatnya mereka menyimpan harapan-harapan dan doa-doa mereka dan pas di hari Arafah mereka memanjatkan semua doa-doa tersebut. لأن خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Karena sebaik-baiknya doa adalah doa di hari Arafah. يقول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda sebaik-baiknya doa adalah doa di hari وخير Arafah. ما قلت وأن أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Dan beliau mengatakan sebaik-baiknya yang aku ucapkan dan yang para nabi ucapkan sebelumku adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. فالإنسان يأخذ نصيبه من هذه اللحظات. Maka setiap manusia harusnya mengambil bagian dari waktu-waktu yang mulia seperti ini. نحضر قلوبنا. Hadirkan hati kita, نوجه حاجاتنا إلى الله. hadapkan semua harapan kita kepada Allah. ندعو الله تعالى بكمال التوبة لنا. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah sempurnakan taubat untuk kita. فكم يتجلى الله على أهل عرفة. Berapa banyak orang-orang yang mendapatkan kemuliaan dari Allah di hari Arafah. وفائضات الرحمة كبيرة. Dan keutamaan daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala besar. تتعدى أهل عرفة Sampai memenuhi semua yang berada di Arafah. إلى جميع العالم كله. Bahkan menyeluruh kepada seluruh alam semesta. فيغفر الله لعباده. Allah memberi pengampunan kepada hamba-hambanya. وما عملوا Apa yang mereka lakukan وما اقترفوا. dan apa yang mereka sampaikan keluhan. إن كان لك حاجة فاطلبها الآن. Maka apabila kamu semua punya hajat, punya doa, mintalah sekarang. فإنها لا تعجز الله.
karena tidak menjadikan kurang dari Allah Subhanahu wa taala. مهما كان الذنب Berapa banyak dari apa yang kamu minta, مهما كانت المخالفة berapa banyak kelanggaran yang kamu lakukan, الله أعظم من ذلك Allah Subhanahu wa taala lebih besar, lebih agung dari itu semua, وأكبر من ذلك. dan lebih besar dari itu semua. المهم الصدق عند الإنسان. Yang terpenting ketulusan hati kepada itu semua. يدعو الله بالقلب قبل اللسان. Mintalah kepada Allah, berdoalah kepada Allah dengan hati sebelum ucapan lisan kita. جاء الرجل إلى سيدنا عمر بن الخطاب Ada seorang datang kepada Sayyidina Umar bin Khattab. قال يا أمير المؤمنين قد أذنبت ذنبا عظيما. Maka orang ini berkata, wahai Amirul Mukminin, aku ini melakukan dosa yang besar. قال تب إلى الله. Maka Sayyidina Umar mengatakan, bertaubatlah kamu kepada Allah. قال يا أمير المؤمنين ولكن ذنبي عظيم. Maka orang ini berkata, wahai Amirul Mukminin, akan tetapi dosaku sangat besar. قال الإمام عمر بن الخطاب خليفة رسول الله هل ذنبك مثل السماوات؟ Maka Sayyidina Umar mengatakan, apakah dosa kamu yang besar itu sampai memenuhi langit? قال الرجل أعظم. Maka dia mengatakan, lebih besar dari langit. قال مثل الأرضين؟ Apakah lebih luas daripada bumi? قال أعظم. Maka dikatakan lebih daripada itu. قال مثل السماوات والأرضين؟ Apakah seperti langit dan bumi? قال الرجل أعظم. Maka orang ini berkata lebih daripada itu. قال له سيدنا عمر إذن ذنبك أعظم. Maka Sayyidina Umar mengatakan, kalau begitu dosamu sangatlah besar, وترى أنه عظيم. dan kau melihat bahwa dia sangatlah agung, sangat besar. قال له اذهب من عندي فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا الرب العظيم. Maka Sayyidina Umar mengatakan, pergilah kamu dariku, bahwa tidaklah ada yang mengampuni dosa besar kecuali yang maha besar adalah Allah Subhanahu wa taala. لهذا الإنسان يطلب الله على يقين في الإجابة. Maka seorang ini dia meminta kepada Allah dengan penuh keyakinan agar dikabulkan doanya. الله يقبل التوبة Allah menerima taubatnya, ويقبل الدعاء dan Allah menerima setiap doa. ويسمع الدعاء تبارك وتعالى Allah Subhanahu wa taala mendengar setiap doa hambanya قبل أن يخرج من لسانه، sebelum keluar dari lisan setiap بل hamba, قبل أن يخطر على قلبه. bahkan sebelum ada terngiang di dalam hati dan pikiran. يعلمه سبحانه وتعالى Allah maha mengetahui itu semua, ويحبه منك. dan Allah mencintai mereka yang meminta. يحب أن تتذكر ذنوبك. Allah Subhanahu wa taala senang, cinta jika seorang hamba mengingat dosanya. سيدنا محمد يقول كل ابن آدم خطاء. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita Muhammad mengatakan, semua anak Adam ini penuh kesalahan. وخير الخطائين Dan التوابون. ketahuilah sebaik-baiknya yang berbuat kesalahan adalah yang bertaubat kepada Allah. الله تعالى خلقنا وخلق فينا المعصية. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita dan menciptakan atas kita kemaksiatan. وأرسل إلينا الرسل. Allah mengutus kepada kita seorang rasul, ومع الرسل هناك شياطين. dan bersama rasul nanti ada lagi di sekelilingnya daripada syaitan yang mengganggu manusia. الرسل يدعون الإنسان إلى الخير. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajak orang pada kebaikan. والشيطان يدعوه إلى الشر. Syaitan mengajak orang pada keburukan. لكن كلما أطاع الإنسان الشيطان تذكر أن الله موجود فتاب ورجع إلى طريق الرسول. Namun setiap manusia yang jika dia jatuh dalam dosa, mengingat dengan dosanya dan kesalahannya, dia bertaubat, maka dia kembalikan jalannya mengikuti Rasul sallallahu alaihi wasallam. لكن المشكلة الذي لا يتوب Akan tetapi masalah yang besar kalau mereka yang tidak mau ولا bertaubat, يتذكر الذنوب mereka yang tidak mau mengingat dosanya, ولا يرجع إلى الله mereka yang tidak mau kembali kepada Allah, ولا يعلم أنه صاحب ذنوب. mereka yang tidak sadar bahwa mereka punya dosa. هذا مقام صعب يوم القيامة. Ini adalah hal yang buruk, yang berat nanti di hari kiamat. يبكي يوم القيامة Mereka adalah orang-orang yang akan menangis menyesal hari kiamat, لأنه لم يتبع الرسول. karena mereka tidak mau mengikuti Rasul. تزيد فيه الحسرة، Mereka akan merasakan penyesalan yang berat, يزيد فيه الندم، bertambah penyesalan yang sangat berat, يزيد فيه البكاء، maka bertambah juga tangisan-tangisan mereka, يكمل الدمع maka akan sempurna tangisannya, ويخرج بعد ذلك الدم، maka sampai tangisannya bisa mengeluarkan darah. لكن لا ينفع. Tapi itu semua di hari kiamat tidak manfaat. ولو بكى الإنسان حتى إلى متى لن ينفع يوم القيامة Di hari البكاء. kiamat walaupun manusia itu menangis seperti apapun, tidak ada manfaatnya. ويوم القيامة هذا الظالم لنفسه يتحسر فيأكل أصابعه. Sampai di hari kiamat orang yang zalim dengan jiwanya sendiri,
mereka menyesalinya sampai saking menyesal sampai mereka makan jari-jari mereka sendiri. من شدة الحسرة. Daripada buruknya penyesalan. قال الله تعالى ويوم يعض الظالم على يديه. Sampai Allah Subhanahu wa taala berfirman, hari di mana mereka orang-orang zalim menggigit jari-jari mereka atas kezaliman mereka. حتى يأكل الكف. Sampai makan, sampai jari-jarinya sampai menyentuh daripada pergelangan tangannya. ثم يأكل الذراع. Sampai masuk ke dalam sikunya. إلى العضد. Sampai kepada betis punggungnya. من شدة الحسرة. Daripada penyesalan yang berat. يرى النار. Melihat bagaimana pedihnya api neraka. ويوقن أنه من أهلها. Bahkan mereka yakin bahwa mereka akan jatuh pada كان itu. يمكن أن يكون في الجنة. Mungkin mereka bisa ditempatkan di surga. يمكن كان أن يكون رفيق النبي محمد. Dahulu mereka dalam kehidupannya mungkin bisa menjadi orang yang bisa menemani Nabi لكنه Muhammad. ضيع هذا في الدنيا. Tapi mereka menyia-nyiakan itu semua di dunia. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Mereka yang nanti menyesal di hari kiamat mengatakan, ya lait, andai saja kami mengikuti Rasul di dunia. ثم يأكل يده اليسرى. Sampai mereka yang setelah memakan tangan kanan, mereka makan tangan mereka yang kiri. فما يتم اليسرى حتى ينبت الله له اليمنى. Dan tidaklah sempurna mereka memakan tangan kiri kecuali Allah Subhanahu wa taala memberikan siksa untuk mereka. لتزداد الحسرة. Untuk memenuhi daripada rasa penyesalan kepada mereka. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا هذا صاحبي في الدنيا أضلني عن الخير أضلني عن مجالس الخير قد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Maka di mana di saat tersebut manusia yang menyesalinya tersebut mengatakan, andai saja kami mengambil jalan seperti yang diikuti oleh orang-orang yang mengikuti jalannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka penyesalan, andai saja aku tidak mengambil mereka menjadi temanku, mereka yang menyesatkan, mereka yang menyulitkan, mereka yang menjadikan kita meninggalkan pengajian, mereka yang menjadikan kita jauh dari Allah Subhanahu wa taala, itu akan menjadi penyesalan nanti di hari kiamat. هذه المجالس تحفظ لكم الصحبة مع الرسول صلى الله عليه وسلم. Ketahuilah, majlis seperti ini jagalah, karena ini menjadi persahabatan, ikatan yang erat dengan kita dengan Rasulullah SAW. وتجعلك في رفقة النبي محمد صلى الله عليه Yang وسلم. hadir di majlis seperti ini akan menjadikan kita kelak nanti bisa berkumpul bersama Nabi Muhammad. وتأتي إليكم ليالي العيد. Ketahuilah akan datang setelah ini hari-hari daripada hari-hari Lebaran. وتصومون غدا يوم التاسع. Besok di hari 9 Dzulhijjah berpuasalah. وليلة العيد تسمى ليلة الجائزة. Dan malam Lebaran itu disebutnya malam liburan, malam hadiah, وليلة العطاء من الله. malam pemberian dari Allah. من أحياها أحيا الله قلبه يوم تموت القلوب. Siapa yang menghidupkan malam Lebaran dengan beribadah pada Allah, maka Allah akan hidupkan dia nanti di hari kiamat. يحييها بالصلاة في جماعة. Hidupkanlah dengan solat berjamaah. قراءة القرآن. Hidupkan malam Lebaran dengan membaca فعل Quran. الخير. Hidupkan malam Lebaran dengan melakukan ما kebaikan. هو إنسان والعياذ بالله يجعل ليلة العيد ليلة معصية ليلة مخالفة. Janganlah saudaraku kau jadikan malam Lebaran ini sebagaimana malamnya maksiat, malam-malam melanggar kepada Allah. ترضي الشيطان Jangan kalian ikuti syaitan وتغضب الرحمن. yang mana menjadikan murkanya Allah. أنت عبد للرحمن ولا عبد للشيطان؟ Kita ini adalah hamba Allah yang maha pengasih, apa hambanya syaitan? كم من إنسان سلم نفسه للشيطان. Berapa banyak dari manusia yang menyerahkan dirinya mengikuti syaitan, يتبع الشيطان في الأقوال. mengikuti syaitan dalam ucapannya, يتبع الشيطان في الأفعال. mengikuti syaitan dalam perilakunya. سياسة الشيطان. Mereka ikut dengan siasatnya syaitan, كأنه موظف في مؤسسة الشيطان. seakan-akan dia ikut kerja di perusahaannya syaitan, ونسي حزب الرحمن. dan dia lupa dengan jalannya Allah yang maha pengasih. وإذا سألناه أنت عبد للرحمن أو عبد للشيطان يقول أنا عبد للرحمن. Apabila kita bertanya, engkau ini adalah hamba Allah maha pengasih atau hambanya syaitan? Mereka menjawab, aku hamba Allah. يدخل الصلاة يقول إياك نعبد وإياك نستعين وهو كذاب. Di dalam solat dia mengatakan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, padamulah aku menyembah, padamulah aku memohon pertolongan. Namun mereka berbohong. يعبد الدنيا. Mereka beribadah menyembah dunia. يعبد الشهوة. Mereka menyembah syahwat. يعبد الطعام. Mereka menyembah makanan. ولا يسمع كلام الرحمن. Mereka tidak mendengar apa yang Allah sampaikan. ولا يتبع سيدنا محمد سيد الأكوان. Mereka tidak mau mengikuti Nabi Muhammad SAW, pemimpinnya manusia. هذا خطر عليه. Ini adalah bahaya yang besar atas setiap
setiap orang. فجاءت المجالس هذا تذكركم بهذه الحقيقة. Datang majelis seperti ini mengingatkan kepada kita hakikat kehidupan. نحن الآن نعيش في هذه الحياة. Kita hidup dalam kehidupan ini. لم نرى الجنة ولم نرى النار. Kita tidak melihat surga, kita tidak melihat neraka. أول ما يموت الإنسان Pertama kali di saat manusia meninggal dunia, تنكشف الحقيقة. semua akan terbuka hakikatnya. ويرى الجنة ويرى النار. Manusia yang saat meninggal dunia akan bisa melihat mana surga, mana neraka. إن كان من أهل السعادة فيكون من أهل الجنة. Apabila dia orang yang bahagia, yang dalam kehidupannya beruntung, maka mereka menjadi ahli surga. وإن كان من أهل الشقاوة فيكون من أهل النار. Tapi kalau mereka orang yang buruk perilakunya, buruk amalannya, maka mereka akan menjadi orang yang menjadi penghuni neraka. هذا المؤمن عندما يحملوه على الجنازة تقول الجنازة قدموني قدموني إلى جنة ورضوان ورب غير غضبان. Maka ketahuilah ketika jenazah dihantarkan, jenazah itu dari orang yang baik, jenazah itu akan mengatakan, cepatkanlah, cepatkanlah jalanku kepada surganya Allah dan ridhonya Allah, dan Allah tidak marah kepadaku. وتريد بسرعة أن تدفن. Jenazah itu kalau yang baik maka cepat-cepat ingin dikuburkan. إنما في الحقيقة هم يحملون الجسد فقط. Pada hakikatnya orang-orang yang melawat, mereka mengantarkan jenazah saja. والروح الآن تتنعم. Tapi ruh mereka mendapatkan nikmat yang besar. وأما إن كانت جنازة من الفاسقين Tapi kalau jenazah orang yang fasik, yang selalu bermaksiat, أو الكافرين atau orang kafir yang tidak beriman pada Allah, تصيح. mereka akan teriak. لكن نحن ما نسمع. Tapi kita yang mengantarkannya tidak mendengar. نحمل الجنازة ما نسمع. Kita mengantarkan jenazah tapi kita tidak mendengar suara mereka. ولو سمعنا لهربنا وتركنا الجنازة. Kalau kita mendengar suara mereka, maka kita akan kabur, lari dan meninggalkan jenazah tersebut. تقول يا ويلها أين تذهبون بها. Maka mereka orang-orang yang fasik tersebut mengatakan, ya wailah, celakalah, mau dibawa kemana saya? فتزودوا من هذه المجالس. Maka hadirin, berbekallah dengan majlis seperti ini. عسى الله يقبلنا وإياكم. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima apa yang ada dari kita. يجعل لنا ولكم نصيب مما يتنزل عند أهل عرفة إن شاء الله. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan bagian yang mana menjadi penerimaan seperti yang ada di Arafah. اللهم بما تتجلى به على أهل عرفة تجلى على قلوبنا يا Ya الله. Allah, sebagaimana Engkau memberikan anugerah kepada orang-orang yang berada berwukuf di Arafah, berikanlah anugerah untuk kami yang ada di sini. واجعلنا من أهل السعادة في الدنيا والآخرة. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang bahagia dunia dan akhirat. واجعلنا يا ربي من أهل الوجوه الناظرة التي إلى ربها ناظرة. Jadikanlah kami ya Allah orang-orang yang bercahaya di wajah-wajah kami, yang mendapatkan pandangan cahaya nanti di hari kiamat. واقضي حاجاتنا يا الله. Ya Allah, kabulkanlah semua hajat-hajat kami. واغفر ذنوبنا يا الله. Ya Allah, ampunilah semua dosa-dosa kami. واستر عيوبنا يا الله. Ya Allah, tutuplah aib-aib dan keburukan kami. تتجلى على عبادك في عرفة. Ya Allah, Kau memberikan anugerah kepada hamba-hambamu di Arafah. وتكرمهم بالنظر. Kau memberikan pandangan yang khusus untuk mereka. نسألك اللهم النظر إلينا يا الله. Ya Allah, kami memohon padamu, pandanglah, berilah pandanganmu khusus untuk kami di تحول sini. أحوالنا إلى أحسنها. Ya Allah, pandangan yang bisa merubah keadaan kami menjadi sebaik-baiknya keadaan. تنقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. Pindahkanlah kami dari buruknya kemaksiatan menjadi agungnya ketaatan. أعزنا بطاعتك. Ya Allah, muliakanlah kami dengan taat padamu. أعزنا بمرافقة حبيبك. Ya Allah, muliakanlah kami agar bisa menemani kekasihmu nanti. أعزنا بلباس التقوى. Ya Allah, muliakanlah kami dengan pakaian ketakwaan. لا تخزنا يا ربي يوم يبعثون. Ya Allah, janganlah celakakan kami nanti di hari kebangkitan. يوم لا ينفع مال ولا بنون Hari di mana tidak ada yang bermanfaat, anak maupun keturunan maupun harta, إلا من أتى الله بقلب سليم. kecuali mereka yang datang kepadamu dengan hati yang selamat. يا رب اجعلنا من أهل القلوب السليمة. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang memiliki hati yang bersih dan أهل selamat. القلوب الطاهرة. Jadikanlah kami orang-orang yang memiliki hati yang suci. أهل القلوب الطائعة. Menjadikan hati kami yang taat padamu, أهل القلوب التائبة. yang memiliki hati yang selalu bertaubat. اللهم إننا أهل Ya المخالفات Allah, kami adalah orang-orang hambamu yang sering melanggar. وأهل المعاصي. Seringkali kami berbuat maksiat.
فإنا نسألك يا الله Kami memohon kepadamu ya Allah. ونحن نعلم أنك أنت الغني عنا. Kami mengetahui bahwa Engkau merasa cukup dari kami, tidak memerlukan kami. أن تغفر جميع ذنوبنا Namun ampunilah dosa dan kesalahan kami, وذنوب آبائنا وأمهاتنا dan kesalahan kedua orang tua kami dan keluarga kami, وأزواجنا وأولادنا dan istri dan anak-anak kami, وإخواننا وأخواتنا dan saudara-saudari kami ya Allah, ampunilah. وجميع قراباتنا يا الله. Dan ampunilah dosa-dosa kerabat kami. ومن أحبنا أو أحببناه فيك. Dan ampunilah semua orang-orang yang mencintai kami dan kami mencintai mereka. ومن أحاطت به شفقت قلوبنا يا الله. Ya Allah, ampunilah mereka juga yang mendapatkan bagian daripada hati cinta اغفر kami. لأهل الجمع يا أرحم Ya الراحمين. Allah, berilah rahmatmu kepada yang kumpul di tempat seperti ini. وبارك لنا في أيامنا هذه. Ya Allah, berilah keberkahan di hari-hari kami. واجعلها من أبرك الأيام علينا والمسلمين. Jadikanlah hari-hari kami menjadi hari yang paling berkah dan hari-hari kaum muslimin yang paling berkah. وسر بنا قلب حبيبك المصطفى سيد المرسلين. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang memberi kebahagiaan di hati kekasih kami Nabi Muhammad. سر قلبه الشريف في Ya هذه Allah, beri الساعة bahagia di hatinya بما يكون من مظهر الحجاج. dengan apa yang dijadikan daripada pandangan orang-orang yang berhaji. وإن شاء الله يكون بركة الحج والوقوف بعرفة خيرها وبركتها على جميع المسلمين أجمعين. Semoga dengan berkah mereka yang melaksanakan ibadah haji dan wukuf di Arafah, keberkahan itu menyeluruh kepada seluruh kaum muslimin. نسألك اللهم أن ترزقنا حج بيت الله الحرام. Ya Allah, muliakanlah kami, berilah kami rezeki agar kami semua bisa pergi ke Baitul وزيارة Hajj قبر نبيك المصطفى عليه untuk أفضل bisa الصلاة والسلام. melaksanakan ibadah haji dan berziarah ke makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وصلي وسلم وبارك وكرم على عبدك المصطفى المجتبى سيدنا محمد وآله وصحبه وأهل وده وقربه وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.